o e bone mole bana ba kgosi ba rile nametse tseana ba nyaka go e latlha bana ba ka re se latlhe nname ka gore nna le tlwaetse go se jale ke a edupa ko ene mongkgonyana ke gote re mara bana ba ba rereša shapo ba rena moga o tlo dia morokang ke re tliša matsapane ke a ke re le ntla bona ke tlo dia moro wa matsapane bana ba kgosi a shapo ebile ke a ke rela mo le bontšha diratša jaaka ke no gote re ratša ke poo bana ba kgosi a shapo ebile ke a marinata mola bana ba kgosi namela go tsetseana ke re a re ke rake mongkgonyana o ka kaleki bana ba kgosi bana ba ba rereša ba re namene moswanyana mara ka rona ke segwaba no gotse ke tla yape jalo wa mpontšha ngwane o kgore efra ba dia nna no tlwaela go gadika ka makhura le ditofo bana ba kgosi jale ke fakela ka kua efraim a re ke inokela ka mo efraim bana ba kgosi ngwane mare wa senya ke re lenene ba re wa tshuma tlogo tlhotlho bolela ku ke a tshuma gape ke bona gore matsapane a la ka a swa bjala bana ba kgosi ke re a re ke o kwa taste yo rona a tla buang ke re ape a fiša ya le nna o ka ba re ke nna tonki dupile engwe ka marago bana ba kgosi la mbonana a shape ke re ke phetola name gorene e ga dikege ka molafase le yona bana ba kgosi se ka no ba ka godimo fela bana ba kgosi a ke re lampona a shape ke re a re ke o tsholola rice ke tle kgone go tlhatlega ba rena wa ka se ka tswa so tswa ka mo ke ke rai a re ke bulela lebati wa re se lebati nto ke sliding ke re o sliding sona se sa gona bana ba kgosi le se ka tla go ja le no notela sliding le mosegare a shape ke a tsholola mola ke tsholola rice ela ke bona dinarepoile mola ke re ke ka mang ka ba re ka fermele o tlhokomela se tla o itse ka two ke re a ke tlo mmotse re ke suku dinarepoile a o tla ba nkwe le rona ke ra gore a shape ke kwa ditlhabola mola bana ba kgosi ke re a o tse monarepoile wa fermele ke number 1 ke kore a re ko obele ke be potwane tša ka mo ke a obelela mo ka rena repoile ya champiša le yona e tlo ntaya matsogong ke re a re ke o fule bjala ka tong ke di fule bjala ka tong ke a šhalwa ke a di fula mo bana ba kgoši a ke nyake dintaye gape bana ba kgoši a shape molo ko obelela ka moka ke re aowa fermela o tla ntshwarela one ke moagišane yena marane ta shapo ke a di fokatša mola bana ba kgoši ke sa re ke a di fokatša mola ga ne mpharakasane le yona e dia ya ja le yona ke mo lebeletše ke re a tswa mara ya tšhisa bona wa tshuma ke a kitima šibale ke ya ka mola ke odia ke ya go hlatswa e le nngwe le rona bana ba go se ba re wena o ne dilo tša go fehla mo di-wooden spoon watwa ke buile ba le nyako go fehla bana ba go a shape gape ke a fehla mola bana ba go tse gore mara wa ke nyako ba diela bo thata ke nyako ba diela moleana ke re ke bana ba ke ba apetse shape ke a bohuduwa mola ke a bo meta ke a bo lebeletše gore ne aowa šiba botla ga botsana bana ba kgoši a šiba le ke nna mola ke kgotse gore a bo lokile ke number 1 ke a tswalela mola ke re ke hlatswe mafehlwana la ka bana ba kgoši ba re ke di-wooden spoon be ke sa tsebe gore na ke be ke no re difehlo ba re ke no re something that's there what a shape ebile ke tlhatlola namela ka ba ra wa name a wena e sa ne monkgo go ija gore a bodimo ga o nkiše di-idols next year ke re tlo go iša ngwana a kgoši o se ka ba a tshwenye mo ebe ke bolele mme motswadi gore na ngwana ka gore ke ya go founela o dia jale be ke nyaka go gopola go butswetša mo ka gore na ba išitše mollo wa ka fase ke rai le se ka ba la iša dilo tše ka fase a shape ebile ke a sola mo bana ba kgoši gore na nto o dijang keng ke re ke magogo gore this thing is band is porridge band ke re wa man is porridge band nte ke legogo a shape wa sola ngwane lago ke re ka gore le re ka sije name yankga šiba ba tsholetše ke ba mmakaditše a shape mo ke re tliša o tlo mpheletšatšha o no ntšhela malapala magolo mo wena ebile a shape ebile ke tso reka kingsley mola ba rena e bona ba fetiša ga ba go tse gore mara ba ke mohlola mohuta mo ono ba o diang a go netang mo nna ke a na ke je ka dicoke nna ke jea pele ka tla fetša ka morago a shape ebile ke bona ba swere malaepo ke re bana ba marae ba e thata ditea pikoko šiba le e bone mo leng a ke re bana ba kgoši